Pendalaman Alkitab, pembagian kelas, dan banyak lainnya. Remaja KBP Yogyakarta, Mardoa, Mardisu, Marharonya Ture. Kami dari Divisi Song Leader. Tugas Song Leader adalah memimpin jemaat dalam pujian, mengarahkan nyanyian sesuai liturgi, dan bekerja sama dengan tim musik agar ibadah berjalan tertib serta penuh sukacita. Hai, kami di sini dari divisi musik. Kami bertugas untuk mengiringi jemaat dan song leader dalam menyanyikan lagu pujian. Hai, saya Frans Manalu selaku pelayan soundman ibadah HKBP Yogyakarta. Di sini tugas saya mengatur keras pelannya suara, baik itu alat musik, song leader, paragenda, pewarta, dan pengkhotbah, sekaligus kru perlengkapan audio yang ada di gereja. Hai, aku Brooklyn dari Divisi Multimedia. Kami bertugas melayangkan tata ibadah dan membuat media di HKBP Yogyakarta. Shalom, selamat datang di Gereja HKBP Yogyakarta. Sebelum beribadah, terdapat beberapa informasi tata tertib yang harus diperhatikan. Yang pertama, jemaat dimohon untuk tidak bermain HP pada saat ibadah berlangsung. Yang kedua, jemaat dimohon untuk mematikan notifikasi atau mengaktifkan mode silent. Yang ketiga, jemaat dimohon untuk tidak makan dan minum di dalam gedung gereja. Yang keempat, jemaat dimohon untuk membuang sampah pada tempatnya atau dilarang untuk meninggalkan sampah di dalam gedung gereja. Satu lagi. Pada saat drama berlangsung, jemaat dimohon untuk tidak memotret atau merekam menggunakan lampu flash. Informasi terkait jadwal ibadah dan kegiatan HKBP Yogyakarta dapat diakses melalui website berikut atau akun sosial media HKBP Yogyakarta. Sekian informasi yang dapat kami sampaikan. Terima kasih, selamat beribadah, dan Tuhan Yesus memberkati. Shalom.
Selamat datang di Gereja HKBP Yogyakarta. Sebelum beribadah, terdapat beberapa informasi tata tertib yang harus diperhatikan. Yang pertama, jemaat dimohon untuk tidak bermain HP pada saat ibadah berlangsung. Yang kedua, jemaat dimohon untuk mematikan notifikasi atau mengaktifkan mode silent. Yang ketiga, jemaat dimohon untuk tidak makan dan minum di dalam gedung gereja. Yang keempat, jemaat dimohon untuk membuang sampah pada tempatnya atau dilarang untuk meninggalkan sampah di dalam gedung gereja. Satu lagi. Pada saat drama berlangsung, jemaat dimohon untuk tidak memotret atau merekam menggunakan lampu flash. Informasi terkait jadwal ibadah dan kegiatan HKBP Yogyakarta dapat diakses melalui website berikut atau akun sosial media HKBP Yogyakarta. Sekian informasi yang dapat kami sampaikan. Terima kasih, selamat beribadah, dan Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Shalom, amang inang naposobulung na dihaholongi Yesus Kristus. Naing masuk mahita tu parminggota di tikion, atong martangyang nahohom mahita. Amin. Marede mahita. Dibandingkan
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumo palangit, dohot tanoon. Amin. Pinujima debata amani Tuhata Yesus Kristus, naing nanay upasupasuhon tuhita ragam ni pasu-pasu partondion, sian banua gijang di bagasan Kristus. Dibolati dohita gabe anak tu ibana, bahen pamujian di hamuliaon ni asi ni rohana. Ali Jahoba sigom-gom hami, macai sangap dogoarmu dilihat portibion. Haleluya. Ale debata situlusada, debata ama anak dohot tondi porbadia, namandok mauliate mahami tuho, ala ditopa dipalua jala di parbadia hohami, hinorhon ni asi dohot holong ni roham nagodangi, saira moti mahami, di bagasan parmaraan dohot pangunjunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togu-togu hami dihasusuda ni bohal nami, tu harajaonmu na di banua gijang, asa disi pujian nami ho, marhite-hite roha dohot hata na ibaru. Amin. Tatangi honma patik ni debata, patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo, ahudo Jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Diado lapatani odo, ikon ubiar rohata, jala humolong, jala upos mida debata, asa mida nasa naadong. Ima sahatna, rab mahita mangidogogo laho mangulahon patik ni debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amen.
Popotima dosata, martangi yang mahita di bagasan rohat tabe. Ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodona patu pahon hasesaan di dosa dihami hala na doangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Sai asi maroham dihami akan na mangarsakon dosa nami. Sai sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matuhami tondim nabadiai asa unang ganggu rohanami di asi ni roham alai asa hot rohanami marhapor siaon lahom manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asa hupasahat hami diri nami tuho gabe pelean na mangulu jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga taringot tuhasisaan ni dosa. Songonon dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan naloja jalan nasorat. Hupasonang pehamu. Buat tamu ma augaku tuhamu. Guru hon hamu masian au. Aina lambok doau jalan naserep maruha asa dapotan hasonangan tondimuna ai lambok doau gaku jalan yang dodohot nahupa porsaton hasangapon ma didebata nadigijang. Amin.
Kabegema hatani debata tupuk ni ari mingguon. Imana ni enet sian Yesaya 44 ayat sada sahat ro di ayat 8. Margati soring mahita manjahasa. Yesaya 44 ayat sada sahat 8. Alai anggo nuaing tangihon ma ali Jakob naposoki. Dohot ho ali Israel naung hupiliti. Ai usehonok kuma aik tujolma namawas. Dohot aka sunge tunamahiang. Usehonok kuma tutu tondiku tupinoparmu nuaing. Jala pasu-pasuku tupinoparmu sogut. Sadaon mandok Jahoba napuna au. Jala sadaan mampar goar hon goar ni si Jakob. Jalana asing muse manuraton dohot tanganna Jahoba do napuna au. Huhud mangasahon goar ni Israel. Jalatung isema tu doson au manjo di pabua mai. Jala di pajojor diau olat nina hupatidang bangso saleling-leling nai. Dohot akan namasa sogot di pabua hianma. Ima sahatna martua doakan na tumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amin. Taha tidakon mahapor siautai, songon nahina tidakon nidongata sahapor siaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopa langit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba dasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sian tondi porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit, di panghuman ni silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tuban matoru dong ditanom, na mulak manguru liari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani. Di sima ibana paimak mulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia,
jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai namandok, mulak mangolu dosogut daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan nasora sudah. Amin.
Hamuna dongan sahapur seaun di bagasan guarni tuata Yesus Kristus. Andorang sujinahon ondolan tikting ni huriat tadi minggu sedarion. Atas guarni prahado HKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta. Parjolo mau pasat hami hata horas-horas tuita saluhutna. Dohutuak kadongan nondo perap marsaur di parmingguon HKBP Yogyakarta sedarion. Upasat hami matabi di bagasan guarni tuata Yesus Kristus. Horas ma dihita saluhutna. Udutusi tabegema ondolan tikting ni huriata sarion jalaboy mata jaha di papan ni pengumuman. Naparjolo goar lapatan dohot topik minggu 31 Mei 2026. Goar ni minggu Trinitatis hasi tulusadaun ni debata. Topik ragam do para sirohaon di bagasan sadatondi. Namangihut Pakubasion Namar Jamita Pandita F Marsia Jesilain MTH Paragenda Sintua Insinyur Arnold Lumbang Tobing Tikting Sintua H Pasaribu Haret tahun Boy Mata Bereng Song natar surat di papan pengumuman. Namangihut pertanyaan di wilayah di bagasan mingguan. Di hari Selasa tanggal 2 Juni 2026 pukul 10 lalu di bagas ni keluarga AS Sinaga El Boru Sijabat meringanan di sekretariat. Namangihut hari Rabu tanggal 3 Juni 2026 pukul 10.30 wilayah utara inganan sekretariat. Namangihut museng di hari Rabu tanggal 7 Juni 2026 pukul 10 siang di keluarga Nyonya Situa Sidabutar Inang D Boru Tapu Bolon meringanan Madisopo Godang. Namangihut hari Rabu tanggal 7 Juni 2026 pukul 10.30 di bagasnya keluarga Insinyur RT Sialagan Inang Insinyur YES Boru Simare-Mare meringanan di Perum Taman Mino Asri 9C Mino Martani. Namangihut ruas Naim Baru Mamuka Sadarion Minggu 21 Mei 2026 gabe ruas Naim Baru ma ima keluarga Herinata Gultom Inang Sumiana Boru Situmeang Rap dohot 2 yanakon nasida Narosian HKBP Ciluar Resort Ciluar. Alamat nasida di Kadirajo, Dusun Kadirajo 1, Purwomartani, Kalasan Sleman. Anggia ma gabe ruas na burju nasida di Pargogoi Tuhatta. Mangido hamido hormat asa jonjong manian nasida. Mulate. Namangihut Pandidion Nabadia. Sadarion 31 Mei 2026 pukul sia di Patu Pahuriat tado Pandidion Nabadia tidak danak ima sadadak danak boru anggia ma di pasu-pasu jala di Pargugoi Tuhatta. Namangihut pelean amplop minggu palimahon tu diakonia sadarion minggu 31 Mei 2026 naroman ang ganup minggu papungu pelean dohita imalaho mangurupi pakubasion diakonia huria asarade mahita laho mangalehon di bagasan las niroha. Namangihut pertanyaan parhalado dohot keluarga hari Jumat tanggal 5 Juni 2026 pukul 10.07 di Patu Pado pertanyaan parhalado partohonan rap dohot keluarga Namanjabui ima parhalado wilayah timur di bagas ni keluarga Sintua Insinyur HS Hutapea Inang CS Boru Lubis Pinangido Maharadeon ni parhalado suang songoni dohot parhalado emeritus nong pensiun sian HKBP Yogyakarta dohot keluarga mandohoti pertanyaan ni. Namangihut ulang tahun punguan inahanna na pa 20 tahun. Pembartu perayaan ulang tahun punguan inahanna na pa 20-hon. Di Patu Pado Kebaktian Padang
ima di hari Selasa tanggal 16 Juni 2026 maringanan di Bukit Alam Bandungan. Borhat Sian Gereja pukul 8, kontribusi 200.000 per sahalak. Nanang mandohoti boy ma menghubungi Sintua DMS Borusiagian. Na mengihut penyuluhan bahaya rokok tu remaja HKBP Yogyakarta. Hari Minggu tanggal 7 Juni 2026 pukul 10 maringanan di Sekretariat Gereja dipatu pada penyuluhan bahaya rokok Sian Women Christian Temperance Union of Indonesia tu remaja HKBP Yogyakarta asa sude remaja mandohoti penyuluhani. Namang ihut kegiatan persekutuan perempuan distrik PPD HKBP distrik 18 Jabateng DIY hari Selasa, hari Senin, sahatu Selasa tanggal 1 tanggal 2 Juni 2026 pukul 8 di Patupa Distrik 18 Jabarteng DIY do retreat tohot pembekalan PPD tu SPY tu SPH maringanan di Wisma Shalom Jalan Kolonel Masturi nomor 500 Walbutolu Bandung. Borhak dosia Kuriatta pengurus seksi perempuan Godangna Waluhalak rap dohot inatani uluan huria hombartu undangan naro saya di pargogo itu hatta manasida saluhutna. Namangihut kegiatan naposo bulung HKBP Yogyakarta hari Minggu 7 Juni 2026 naro marsakak do naposo bulung HKBP Yogyakarta mangebati pospel HKBP Wonosari Resort Jogja. Borhat Siang Gereja pukul 8 anggia ma di pasu-pasu Tuhan aka pakobasion naposo bulung ni HKBP Yogyakarta. Namangihut pesta pembangunan hombar turapok ni panitia dohot sermon di Perhalado. Naik patupaun ni huriatta do pesta pembangunan di hari Minggu 12 Juli 2026 pukul 8. Sosialisasi siang panitia hari-hari besar di pasahak ma di parmingguan naneng ro. Dohot di pertanyaan wilayah. Asarade mahita sudah lahu mangurupi dohot manupahi ulau ni. Saya di pargogo itu hatta ma. Namangihut kunjungan gerejawi manang tamu huria sadarion Minggu tanggal 21 Mei 2026 rap dot hita do ima punguan ina Selasa HKBP ex Saudi Bojong Rangkong Resort Perumnas Klender muliate ma di pasat huriatta di Haroro Nasida di Parsauran Parminggota saya tuhatta mana toktong mangaramuti aka ulau na mangihut sahat tu namulak pe tu inganan nasida. Namangihut di hari Minggu tanggal 7 Juni 2026 naro marsakap doro seksi lansia HKBP Tangerang Kota. Sayang gia matoktong diramoti tu hatta pardalanan nasida. Namangihut Bajar sadario Minggu 21 Mei 2026 di Patupa seksi remaja do Bajar. Asarade mahita lau mangurupi na pinarade ni yanak kota na mangihut mga luluy pangajari tu sekolah minggu bajar-bajar manang remaja multimedia song leader tim musik dohot operator sound pinangido maturuas na ukap rohana lau mangurupi pagkubasion di huriay asa pasidohot mamelehon dirina lau paululihon akan narikot hombar tu talenta nabe asa mendaftar ma tu Sintua manang tu sekretariat ni huriatta na mangihut mangaluli parhobas manang tenaga volunteer seksi kesehatan pinangido haradion ni akka na puso bulung na ukap rohana gabi tenaga volunteer lau mangurupi tim kesehatan siala nung lulus kuliah akka parhobas na salpu arop roha adong narade jala dang ikon latar belakang medis na mangihut pasaton selamat ulang tahun ari hatu tubuh dohot pardongan saripeon taluhu parhalado dohot ruas ni huria pasahaton selamat ulang tahun maturuas na mangolopon ari hatu tubuna dohot nahot ripe mamuka tanggal 31 Mei sahatu onom Juni 2026 alai go ma di basa-basahon di bata
napuna pakirimoni. Tuhamu ragam ni halas ni roha doho dame di bagasan hapor seaon. Asalam sumuruk kamu marpakirimon. Pinargogoon ni ton di Purbadia. Rom 15 ayat 10 tolu. Namangihut ruas namar sahid di rumah sakit doho nagaledo pe pamatang di bagasna. Tatanyakom maakadongata namar sahid di rumah sakit suang songoni doho na di bagasan di bagas nabe. Petumibu mamalum jalahi pas toktong di pargugoy Tuhan di pasu-pasu tuhata. Namangihut parhepengo mulai sia tanggal 22 sehatu tanggal 20 Mei 2026 baik penerimaan maupun pengeluaran boy matabereng di papan pengumuman. Songoni matiting dihita di Manogoton, horas ma dihita salhutna. Amen.
Marede Mahita. Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Ima mangharamot yaka teate do pikiran muna di bagasan Kristus Jesus. Amen. Selama hari Minggu horas madihita sude. Barita na uli dihita sa darion iman atar surat di Matius 20 ayat 10 sahat 20. Matius 20 ayat 10 1 ayat 20 songonot do natar surat. Alai nalao do yanggo sisianna nasapulu sadai. Tu sada dolok na diluat Galilea songon naung tinonahon ni Jesus tu nasida. Jadi dung diida nasida isobba maibana. Alay ganggu, alay naganggu do roha ni nadeba. Dungi didapoton Jesus manasida idokma. Nunga saha tuau nasa huaso na di banua gijang. Dohot di tanaon. Lau mahamu podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan guarni ama. Anak dohot todi parbadia. Lau sajari hamu nasida mangaradoti. Nasa hata nang hupatikon tuhamu. Ai idama saidonganokku dohamu ganup ari rasi rasa ro diajal ni hasyanganon. Ima sahat na damang dainang martua maakan atu mangihon hata ni debata. Jala na opeopsa, jala mangulahos sa ibagasan ulutta si ganup ari. Sebelum mambege renungat ta sa darion, hupatadah madiriku ya margoar marsia boru silaen, bre pajaitan, manang tubuh ni boru pajaitan. Mangulam doau di kantor pusat di HKBP di Toronto, manang tarutung. Kadang-kadang mangula doau di Belgia, manang Georgia, manang Garoga. Belgia ima balige, Persia ima Porsea. Asa tabu datang mangula di hutai. Natuari sukun olo doho pidda tu Jakarta dong olo au. Isi borong-borong ma, dang porlu hami ase manang kipas angin songonon. Ase ni Tuhan. Tidak bisa diperbesar, tidak bisa diperkecil. Lomo-lomo ni parbanua gijang do molo di huta. Dawuh yan dawuh. Jai sahalinai horas madihita sude.
Adong do piga-piga pokok damang dainang direnungat ta sadarion nakining hubayad do ibagasan PDF manang PPT na parjolo amanat agung. Next. Panggilan menjadi seorang murid. Panjawon gabe sisean. Berkiprah sebagai murid Yesus berarti bersaksi, yaitu memuridkan diri sedemikian rupa sehingga kemuridan kita itu memuridkan orang lain, yang pada gilirannya membuat seseorang merasa terpanggil untuk menjadi pengikut Kristus juga. Berkiprah sebagai murid Yesus manang aha penama sa ibagasan ngoluta si ganup ari ikomporsea do hitam mangihuton Kristusi alana marjamita parjolo sahali do au di Jogja adong do kenangan na luar biasa di Jogja on tiki calo padita au mangula di departemen diakonia mangula di Bantul doho padita enik aritonang kira-kira tahun 2005 2006 kecelakaan doau di Bantul tiki neng mangulai sih tiki mulak mangula sih ya nih tolu minggu dung manjalo tohonan gabe pangula nogok tiki di HKBP tangis mau mak dainang pangitubu protes matutuhani ngapiga-piga hal hu cari tahun kesaksian on damang dainang hatani uma molo mate iba na Tuhan ngahu peleon borukku buha bajuku tuho molo mate iba na hu tinggal hokko Tuhan cik do rohani uma kan baru tolu minggu manjalo tohonan i HKBP Dumai di HKBP Immanuel Dumai laos kecelakaan koma di panti rapi mangihuton Tuhani mengikut Yesus gabe sisean ni Kristusi menjadi seorang murid Kristus dakolan tu padita tuhita kana porsea tu Tuhani dang murah damang dainang tidak seperti membalikan telapak tangan manang aha pena dihataun digijangon ikon diula asa boy hita gabe contoh asa boy hita gabe teladan tu akadongatta bahkan akadongata nama musuhi kita bahkan orang-orang yang memusuhi kita amanat agung panggilan menjadi seorang murid wingo dotiki manjalo tohonan adong sada lagu na luar biasa laho mahamu tuliat portibion Nina Yesus Kristus Tuhani Nina Yesus Kristus Tuhani lau doau na jolo au utusan HKBP Tebet alai mangula di HKBP kasih karunia resort si piongot oke ya bang keren sian Banua Gejang tutoru di Banua Toru alai tabu do isi lo tiki calon padita salah seorang pendeta yang balanjonya paling besar akulah na jolo 500.000 ngehebat tia nih pagaran nih kasih karunia resort si piongot ibu tohamu do di dia si piongot damang dainang jangan menghina berjuhia nak karua sisi tiki borhatu si adong do bus judul nibu si buel-bueli do batang pane marede mau di bagasan busi tersembunyi ujung jalan hampir atau masih jauh ku dibimbing tangan Tuhan ke negeri yang tak ku tahu. Mengikut Kristus penuh dengan misteri. Mengikut Kristus kita tidak mudah, bahkan kita tidak tahu sampai kapan akhir hidup ini. Itu sebabnya damang dainang molo marulang tahun au iboto hamu do laguku. Nang morudo museng sataon. Betul. Pertambahan usia berarti berkurang sudah kesempatan untuk hidup dan berbuat baik. Dang taboto sahatu adigan do damang dainangkan. Tidak tahu. Bisa jadi 21 tahun yang lalu mana 10 tahun sia tahun nasalpu tiki kecelakaan selesai saisi.
holan sahali memakai pakaian Nabi Rongon, ale selesai. Kita tidak tahu sampai kapan hidup kita berakhir. Bahkan di bagasan ngolutta si ganup hari tarluma bihita kana tua-tua macai borat do kadangkala ngolutaon damang dainang. Tetapi kesetiaan kepada Tuhan, kesetiaan menjadi murid Kristus, kesetiaan mengajari yakayana kotai, kesetiaan untuk melakukan yang terbaik adalah tugas dan tanggung jawab kita. Manang boy bisa yang dibayang di PDF alai bagian halaman terparpudi, halaman terakhir. Boy do bisa yang bulat tu PDF, tetapi halaman terakhir. Padidion tudak danak, tarlu mobi di keluarga, nambombo anak kaya anak kota, manang boruta, bisa jadi buha bajuta. Tu pandidion na badia adong do kaitan na tu alaman na parjoloi anongan isukun padita hutahayan dong aku tiki si borong-borong mulai ate mabang boy mangulai huriat taon sukun-sukun na parjolo atau ngalusi hamu mahata na husukunon damang dainang ipangi do hamu nuaeng didion nakadak danahon tu bagasan nihi na hapor muna. Anong alus muna ibangi dorohanami oke taida ma beha nadolo dohamu amang inang mamoda anak komunaon asa diboto jala diihuton gabe sisean hamu tuak kaboru munaon tu yanak komunaon nasida hatani debata alus muna naolo dohami naolo dohamu marsuru nasida tu gereja dohotur parguru tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alus muna naolo duhami marjaji dohamu damang dainang tutuhani molohami padita manang karuasi holan gabe saksi do ale marjaji dohamu tutuhani asa dibuan yakka anak munaon boru munaon buha baju munaon tutuhani gabe sisean na mangajarhon tu borutai asa gabe molo hatani opung doli asa gabe jol maho na jolo nang pidau tu huria na asing ale hatani opung doliku holan HKBP do gereja ito wah bingung aku agak misteri juga. Tetapi itulah yang dikatakan oleh orang-orang tua dan hudok HKBP gereja yang paling benar. Tidak. Tetapi apa yang dikatakan orang tua adalah tanggung jawab untuk mengajari yang terbaik bagi anak-anak kita sampai hira-hira 10 pitu tahunan nongan amanginang jongjong maborumu naison maka tindak kon hata hapor siaon mendidik menjadi perempuan yang luar biasa, mendidik gabe jolma yang membanggakan orang tua. Next alaman na paduahon naik musang tugijang itu mananganggi Allah Trinitatis ima na paduahon pengakuan imam HKBP. Next sengaja dohu suraton asa tajaha hasito lusadaon ni debata tahapor seai jala tahatindak kondo sada debata jala di bagasan hapataranna si tolusada do ibana ima debata ama debata anak dohot debata tondi perbadia naso marmula naso mar ujung marhiteon tatulak do podati teisme namandok tolu debata nihala Kristen. Hita kana nang mambuanak kaya nakota tu padidion na badia. Hita kana tua-tua bertanggung jawab total do hita mengajari kaya nakota katekismus kecil Martin Luther asa dia tusi halahi ise do debata ama debata anak dohot todi perbadia debata ama dona manopa marmudu-budu dohot manggonggomi nasa natarida dohot nasotarida debata anak ima Yesus Kristus hapataran ni debata ama mangarumari dirina gabe jolma natinubuhon ni si Maria
Debata tondi perbadia ima hapataron ni debata marhite tondina. Laos paragrafna terakhir sengaja do husura ison. Husura buseng sian katehismus manang sian konfesi ni HKBP situlahot do poda nama dok dos do tondi perbadia dohot akat tondi na asingi portibion laos tatulak do nasa hataridaon ni todi-todion manang pei sian ulaon pajagahon manang usaha kesadaran jolma manang natubu sosian pamanganna suang songoni poda na mandok sopor lupe marubat molo ginohan nipton molo dungadong tondi perbadia tatulak do perhataan sileban tarlumobi dihita kana poso bulung tatulak do perhataan sileban sahalinai tatulak do perhataan sileban molo soniat tusan ni jolma naga bebosir hagaoron di punguan niyak na porsea ikon ta ajari do damang dainang asa unang keluar anak monang boruta sian huriatta asa dia tusi halahi ha porseaon ni keluarga ni halahi manang ha porseaot ta tu debata ima na puaduaon. Next halaman ya, saya sengaja menuliskannya dalam bahasa Indonesia, boleh kira-kira 5 detik dilihat. Next. Sekali lagi saya akan membaca alinea yang terakhir dalam bahasa Indonesia. Ajaran yang mengatakan Roh Kudus alana minggu salpu ima minggu Pentakosta sahalinai huajaha maon. Ajaran yang mengatakan Roh Kudus sama dengan roh-roh lain yang ada di dunia ini ditolak. Tikina mangula au di HKBP si enak-enak amanginang. Boto hamu do di dia HKBP si enak-enak. Si tabo-tabo, si borong-borong. Molo neng adong pandidion dia dipakai piga-piga ruasi do ya anak koni halahi golang-golang na adong batu-batu na manang kalung yang berbentuk kotak. Husukun tu dia on asa unang step halahi inang. Apa hubungannya batu sama kalung asa unang step asa unang kemasukan halahi? Apa hubungannya? Molo nang terdidi di bagasan guarni debata ama anak dotot di perbadia. Tuhan akan melindungi anak-anak kita, itu sebabnya amanginang ketika anak dan boru kita kerasukan, yang pertama perlu dipertanyakan adalah pangajarion ninatoras nihalahi. Pertanyaan yang sangat mendalam. Aha naung dia jari natoras nihalahi asa porsea nasida asa dia tusi nasida ha porseaon nihalahi supaya Tuhan melindungi segenap kehidupannya. Bahkan ketika dulu saya di HKBP si piongot godang dua kapangaracun isi dua ni maboy dope mangulu satu sadarion pagarannya si piongot, silahkan dicek, jangan menghina karena itu adalah resort manang gereja yang pertama-tama kali ada di HKBP. Kalau Jogja yang ke 100 kali, ke sekian ratus kali. Tapi kalau si piongot salinai luar biasa. Laos molo adong pesta cubit-cubitan amanginang. Ibu tohamu do pesta cubit-cubitan. Pesta gotilon. Di Leon halahi ma 3 kilo boras. Ibu tohamu do rasa ni borasi. Pas songon boras na adong di hokben, hokokabento. Alan di jolo ni huriai adong do penjara ni halak Japang isi. Berarti warisan dari penjajahan Jepang. Enak sekali. Kembali lagi ke dalam iman dan kepercayaan kita kepada Tuhan. Marilah kita sebagai orang-orang tua, sebagai orang-orang muda ruas nih HKBP, dakola madok au porsia di debata ama, au porsia di Yesus Kristus, au porsia di tot di perbadia. Udah kola madok songoni ale mangatusi ha porsia ota tutuhani. Next. Napatuluon membangun iman dan dalam dan melalui keraguan. Hea do hamu bingung ngamanginang ragu. Buasa do dibayan Tuhan songonon tunguluku. Manang molo hujaha tikting ni huriata molo adong hamu liateon. Pasti do molo naung naik jabatan.
malum sian parsahitan, manang naing masuk universitas negeri, ima hamuliateon. Alay dakya adong hamuliateon, laos didongani tuhatta do opuni siteli ibagasan parsahitan tung pedak kaya malum laos di pargogoy Tuhani mangoluni opung ni situti misalnya kan. Hamuliateon tu HKBP Yogyakarta 50.000. Dak kaya dong songoni. Hea do amang situa songoni. Hamuliaton ibagasan parsahitan, ibagasan kegagalan. Sadarion marsiajar do hita. Mamaritan barita na uli membangun iman dalam dan melalui keraguan. Manang tajaha mamuseng ayat 10 buasa husurat songoni. Tajaha mamuseng ayat 10 dohot ayat 10 Rap mahita manjaha salina ayat 10 1 ayat 10 Alai nalaho do yanggo siseanna nasa 10 sadai tu sada dolok na diluat Galilea songon naung tinonahon ni Jesus tu nasida jadi dung diida nasida ibana isobba ma ibana alai naganggu do nasida ibana alai naganggu do rohani de nadeba manang rap mahita manjaha sahalinai ayat 10 1 ayat 10 alai nalaho do jadi dung diida nasida ibana isobba ma ibana hea do ganggu rohamu nama kaporsia itu hani ikon hea alai itiki ganggu rohata maka porsia itu hani ketika hati kita merasa ragu. Kenapa Tuhan? Macai burjudo hami Tuhan, macai burjudo hami macai rajin do hami mangula di huria Tuhan. Alai buasa ikon terjadi si songonon buasa Tuhan. Tu dia ho Tuhan, adong do ho Tuhan. Bahkan sebagai paditan di HKBP hea do husukun di dia ho Tuhan. Bahkan ketika Yesus neng dipasilakon hatani Yesus Eloi Eloi lama sabaktani, bahkan Yesus mengatakan Allahku Allahku biarlah ini cawan ini lalu daripada aku. Rasa takut, rasa gagal, rasa ketakutan adalah bagian dari kehidupan kita sebagai manusia. Alai ibagasani di dalam ketakutan, di dalam keraguan. Marilah bersama-sama kita membangun iman kepada Kristus, melakukan yang terbaik sesuai dengan kehendak Allah, karena di dalam keraguan itu tangan Tuhan menopang kehidupan kita dengan luar biasa. Manang lost edeho mamuseng buku ede nomor 210 tolu ayat sada pe. Pasti tak apil do kan 210 tolu ayat sada lagu favorit tu doi. 210 tolu ayat sada. Dung sonang ro manang langsung Pak, unang pula mar musik. Oke? Dung sonang rohata lost tede homa. Dung sonang rohata
di dalam keraguan, ibagasan hapur suhoni, di dalam rasa sakit yang begitu menyakitkan tiki tinggal hon sudea kadongata. Tiki hon RPP misalnya manang apa yang terjadi bagasan nguluta tiki dangadong mangidahita. Bahkan kita orang-orang muda ketika orang-orang lain tidak peduli kepada kita, Kristus Tuhani, Kristus Tuhan senantiasa menguatkan kita dan melakukan yang terbaik di dalam kehidupan kita. Bahkan ada salah satu lagu favorit saya, apalagi ini lagu-lagu mau pulang, manang tak ede homa lagu pelean anggi nasa nanile homi lagu pelean lagu ni HKBP kan. Nas Ikon taula doi unakolan nganeng mulak nasa nanilehon tondiro apalagi amin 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 langsung selesai. Tidak molo gabe sisean dohita ikon taula sudeya mang ibagasan ngoluta si ganup ari. Bahkan ketika hidup kita itu hancur, marilah kita melakukan yang terbaik di dalam kehidupan kita. Dan yang terakhir, tabuka mamuseng bibeltai Matius 20 ayat 10 sia sahatu ayat 20 asarap hitaman jaha ayat 10 sia sahatu ayat 20 lau mahamu podai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan guarni debata ama lau sajari hamu manasida mangaradoti ai idama damang dainang anggi ito saina donganoku do hamu hita ganup ari ganup tiki rasi rasa ro ajal nih hasianganon dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu dan ketahuilah aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Baritaon hamuma barita naulii, beritakanlah kabar baik kepada setiap orang, bahkan di dalam masa kehancuran dan masa kejayaan. Barita hokamuma barita nauli itu pahupumuna tu yanak komuna tu boruni dongan muna manang tu ise pedamang dainang, bahkan kepada setiap orang, bahkan orang-orang yang menyakiti hati kita. Karena itu adalah tugas dan tanggung jawab kita memberikan diri kita kepada Tuhan, memberikan waktu kita kepada Tuhan. Karena sekali lagi, kalau saya ulang tahun, lagunya ini yang terakhir. Nang morudo museng sataon. Kita tidak tahu hidup ini berakhir sampai di mana. Lakukanlah yang terbaik. Amin. Martang yang mahita. Ale di batama namina di banua gejang maulia tema ale Tuhan di minggu sadarion. Nak kubege hami barita nauliih. Saya pahok mahami marhite todi parbadai. Na terus mangalului hami los manogu-nogu hami rodi pinopar nami. Mangulaon barita naulii laos pay baruhon ngulu nami sian pangajarion dot habisuhon nasyako.
Akup ni ilehom matuhami si parmahan tiroi mahuriam aihodo pangodianon dot haporuson yak kana marsitaonon alani guarmu terlumobi ruasmu di HKBP Yogyakarta on. Pasu-pasu sadok huriam dohata kaulaon nama saison. Pasu-pasu masudeina ama anak boru doli-doli rodia kadak danak dohot poso-poso. Pasu-pasu ma pamareta rap dohota kadongan nagumum-gum hami. Say lehom matundesida hapistaran nasyakoi. Asa diboto mangatur aturan na denggan na tao pasangapon guarmu. Pasu-pasu masude ka program ni Huria Namion HKBP Yogyakarta on. Dot saluhut parhalado di Huria Namion. Asa boy hami gape pasu-pasu tuak kadongan nami. Parbadiay madohot na mardongan saripe. Say parohay manasida mangajariak kay anak kon na pinalumehom mi tu nasida. Pasu-pasu saluhut pangomuan dohot ulaon nature. Padao masya kami toru-toru na tama na mangonay tu hami. Jalaleo maudan dot las ni hari ditiki nabe. Apuli masaluhut na mabelu. Dot dakdanak na sopot somarama somarina. Ro disaluhut akan na marsahit. Akan na pogos. Akan na porsuk. Akan na marukil. Dot akan na dibagasan pangujunan. Tarlumobi akadongan nami. Jala say pasu-pasu maale Tuhan akan na hisar. Dohot na hipas. Patuduhon matuna sida roham na marasii. Asa diboto na sida pasangapon guarmu na badiay. Say oloy jala alusi mapangidion namion. Marhita-hita guarni de bata ama tua Jesus Kristus dot guarni todi parbadia. Amin. Marede mahita los tapapungu mapilian.
Maeng masuk mahita tu acara pendidion poso-poso sahalak yanakon di tonga-tongani huriata tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 146 ayat sada rodi ayat 2 ditiki masuk ayat 2 jongjong ma natoras nama buan yanakon nasida majalo padidion nabadia. Alia manami na di Banua Gijang narodo hami tujulum mabuan akadat danakon saya si maroham jalo manasida gabe anakomu pasu-pasu jalapar gugui manasida mangiahi hanguluan sugut marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atau kamu akadongan namambuan dana sididionon tangi hok kamu mahatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion ninna mandok akasisianna. Odai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama. Dohot ana, dohot todi parbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut nahutonahon itu hamu. Jala ingot ma, say donganakku do hamu ganupari. Rasi rasa roh ajal ni hasianganon. Manang ise na porsea dohot ni didi daputan hanguluan. Alai na so porsea hona uhum sugut. Tangyo kamu ma dohot hata natar surat di Markus. Adong ma akan namambuan dana tutuhan Yesus. Asa dijama. Alai dipicang akasisian nai manamabuani. Jadi dung di ida Tuhan Yesusi sugu marohana di dokma loasamu maka dana kiro tuau unang orai hamu nasida ai dia kasih songonido harajao ni debata natutudo na hudokon tuamu manang ICP anggo sosongon danakon ibana majalo harajao ni debata dang bongot ibana tusi dungi dihawal maka danaki dia pehun matangan natu nasida mamasu nasida atau kamu natorasna hati dakok kamu majolo hata hapor cotai dua ya. Atong
alusi hamu mahata na husuk kunon. Parjulu, dipangidu hamu nuaing didion akadak danakon. Tubagasan ni nahina porsyom muna, dok kamu maalus muna. 2. BH, naulu do hamu mamudai anak munaon, asa diboto, jala dihuton nasida hata ni debata, dok kamu maalus muna. Patuluhon jala parpudi, naulu do hamu marsuru nasida tu gereja, doho tu parguruan ni huria protestan, asa gabi ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus, dok kamu ma alus muna. Atong tapasahat manasida tu debata marhiti-hiti pad didion nabadia maju mahamu. Kurang dekat sikit lagi. Ya. Aleho Rebecca Ramoti Malau Hudidi Mahong tubagasan goar ni debata ama. Doh tubagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doh tubagasan goar ni Todi Parbadia. Amin. Sai di ramuti Tuhan debata maho. Dia bongot mon tubagasan hara jauna. Olat nion rodi saliling nililingna. Amin. Udul mau. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungga hupasa tamya kada dana kontuho. Jala di jakoko do nasida gabe anakomu marhiti-hiti padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan nasaliling nililingna. Asi maroham dohot dia kanatoras nidak danakon. Sai pargugui jala ajari manasida manugu-nugu dak danakon tuho asarap nasida taruli yaka arta nihara jaunmu mangasahon Yesus martangnya kami tuho. Amin. Tapuji Tuhata marede hitasian buku ede nomor 147 ayat sada laos rimma hita jongjong. Tatangnya kon mapiliata ali di bata manamina di banwa gijang hodo haroroan ni saluhut si lehun-lehun nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupasahat tayo masiyan na nilihon mituhami pilihan na mituho say jalo may gabi uap na hucus di julum pasupasu may jala ramoti asa huparhasyak kami pilihanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam hutadahami godang ni silihon-lihon mituhami asalam girgir hami mandok mau lihat tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ale amanami na di Banua Gijang, sai pinurbadia maguarmu, sai ro maharajaon, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon maduhami sadarion, hanguluan siapari. Si sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaur honma damena tu todim.